Hallelujah. Haleluya. Ngicela ningivulele isambulo thi umuntu ohlala phasi. Lobe kungigqoka kuloko ukuthi umuntu lomusha ngicela ati positione. Awu awuti positione nje. Ungabi dlakadlaka. Bukana umkhomiki uphuma ugraduate khona la kumathapha. Yebo bazalwane. Ugraduate kuphi umkhomiki? Kumathapha endzaweni ndawuthini kuseJozi. Ngathi kuseJozi phela. Ngoba eJozi bathi khona nemaxhosa akhona nemakhulu bathola amadoda angasabuye ekhaya. Wathi na umkhomiki ugraduate khona la kumathapha. Uyi example ke uhamba ulishumayele mfana ungahlali phasi naye. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu uyagcinana wagcina ngalena. Ngoba kunengoma lengiyithanda ngihlatshelwa umyeni wami ithi ngimbona phi Jesu ngimbona kini wahlala inhliziyo yami. Angimboni kumakhelwane but ngibona kuphi ngimbona kini. Nawe kanjalo sukuma labasha laba nje ngifuna ukuthi ngalenye ilanga ngithi nangifika ngikhanze bakhuluma ilanguage lehlukile ngoba ubatshela iqiniso. Hallelujah. Ngoba yena sochube sisu khona la sontweni sakuphi lesisu sakhona la sontweni umfana nje konke khona la sekuyagidisa uyahlabela kubamba umntwana khona la kwaye umlele khona la ngekungathi gcini bantu lamasha valani mani valani valani nashipha kangaka yindaba lena endanishiphe mina bengithi gabha kakhulu kufika kufika bishop babe emahlangu edu asentokozweni kufika babe nyalo uthi asomtshele thwala wamthola njani uthi ngani uthi lona bekabashaya abafana athi natothi hlofu uyakuthanda amlayide ngesibhakela igama lenkosi alibonga abakwati lokuthi unjani na uthi uthi kushaya inkwela uthi kuthi shayele mina inkwela bonge ngibani mina ungishayela inkwela na uthi uthi unginika kona lokho incwajana phela kadzeni bekubhalwa tincwadzi hayi nyalo sen-sms bekubhalwa tincwadzi kadzeni bayibhale baze ngicela nginiketele nanguye ifike banginikete ngithathe futhi uyangilandzela ngithi ufuna kubona ukuthi ngitakwenza kanjani nakangilandzela ndayiphatha kahle nasifika emfuleni ngijikijela nje lapho emfuleni ayibuka haleluya awube pride ngikuba intombatana ungabi ngeselokwane hey hayi bhuti mali unokuthanda kubanjwa abafana uyakufuma uyakuphotholoza Asenimele asenimele mathapha man. Kuthiwe eh eh kuthiwe yini lelibandla? Sabelo selichibi intombatana yakhona khohlwa. Kushiwo nje kuthiwa nje intombatana yase esabelweni selichibi kumathapha kumahlangu khohlwa ngeke uze uyisome. Ufuna kuthini ebhuti phangisa? Jakile. Ha bengifane ngisho nje sisi. Wangithi uyakubona lokuthi awubheki phasi. Mbuke la mehlweni. Uthi khuluma. Hayi sisi mani bengifane ngisho nje. Uthi umnyanyisa wena usukuhamba. Haleluya. Baba bathatha igcabha abatali bakho. Bathatha igcabhela lesento sakho losendawo. Batawuhamba tshela labanye. Athi leya ntombazana kulela libandla lela akudlalelwa kuyongifunzela embani wena mntwana. Sambulo 2 verse 2. Umuntu ohlala phasi. Sihloko lesimnyama livi leliya ebandleni lase-Efesu. Ngiyayati imisebenzi yakho. Lalela asaye asagijima mkhombikha esikolweni ukhona lebekawati umsebenzi wakhe. Bekawenda angamboni uNkulunkulu but iliso lakhe ahlele ezulwini belimbona mkhomiki. Wena lokwendako kunakulokwenda emasitheleni ungacabangi lokuthi kude liso lelikubonako. Haleluya. Amen. Qhubeka bhuti. Nekuphishaneka kwakho. Ah Nkosi yami. Nekubeketela kwakho. Nekuthi ungeke ubamele bantfu lababi. Kangangekutsi nalabo labatibita ngekutsi bapostoli kantsi abasibo. Ubahlolile wavele wabakhandza bacala emanga. Ngiyati kutsi Uyakubeketelela bulukhuni. Uhlupheke kakhulu ngenxa yelibito lakho. Uhlupheke uhlupheke kakhulu ngenxa yelibito lakho. Kodwa awuzange sewudzima. Haleluya. Mkhombi kwenda njani ngilibito laNkulunkulu? Awukwawani wabeketela. Haleluya, chubeka baba. Kodwa thina nawe sehlukana la. Ekutheni wena awusangi awusangithandi njengoba bewungithanda kuqala. Lalela, thina nawe sehlukana lapha ekutheni awusangithandi. Lolu thando lwathi nawufika kuleli bandla bowunalo, awusenalo nawe sekunadumisana. Yeah man. Ngake phela kuba namakhosi lamabili eme ndzawonye. Ayi man. Khuluma baba. Phenduka wente lokho lowawukwenta ekuqaleni. Njengoba uhlabelela kangaka awukakafiki esiphambanweni ngoba lufika esiphambanweni noma hlabelela ungabona abantu bakhokha tinyembeti la bakhaliswa ngumculo wakho ngoba ufika esiphambanweni. Amen. Njengoba ufika esiphambanweni inkinga mntaka baba. Haleluya. Nakungenjalo ungaphenduki. Ngitawuta Suse isibane kuwe. sakho. Ngisuse sibane sakho endzaweni yaso. Luyekela mngane. Niwuvile lo mlayeto namuhla. Na ungaphenduki ngitawususa sibane sakho. Hayi sami, sibane sakho endzaweni yaso. Ngoba lokumcoka ukuthi bazalwane sithi sigwaba, sithi sishaya siguqo, sishaya sikhalanga, sibe sifikile esiphambanweni. Haleluya. Hallelujah. Asingabonakali ngabokhalikho kuphela. Awufika lapha ngaphandle awendiwa kanje. Yeva bazalwane. Amen. Nawufika la ngaphandle afika umzalwane acele icolo ukuthi ukhubile angeke mina ngizungucolele wena. Sevana bazalwane. Amen. Ngikuphi lokufika esiphambanweni lokwendile? Ngiyabuta phela. Ngiyabuta ngikuphi ngithathele boyfriend yami wena. Nanyalo uyaphinza. Beke kuthi mina ngikucolele. Ngafanele ngiphume nakule sonshwana lakho. Yeah man. Haleluya. Ngiyayati imisebenzi yakho nakuphishanela kwakho ngiyakwati. Nakuthi wena nekubeketela kwakho kwatiwa ngimi. Haleluya. Amen. Haleluya. Siyatiwe ekhaya abantu babami. Bazalwane. Siyatiwe ekhaya. Noma mesingabhaca kuphi but kukhona liso lelisibonako. Nalithi iBhayibheli kude bumnyama lobumnyama uNkulunkulu lapho benti balokubi bangabhaca khona. Haleluya. Amen. Nkosi yami sibusise.